الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Dan barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, faulaika ma'al ladzina, maka mereka akan bersama dengan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah daripada para nabiyyin dan siddiqin, syuhada dan salihin. Dan mereka adalah sebaik-baik pendamping, sebaik-baik teman, sebaik-baik kawan. Assalam, ayat ini ketika sebelum turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, datang seorang sahabat Nabi bernama Thauban. Thauban, salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang kepada Rasulullah dalam keadaan mukanya itu sedih. Kemudian berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sesungguhnya kami ini atau saya di rumah bersama dengan ahli keluarga saya, boleh duduk dengan mereka dan sembang dengan mereka. Bila mana saya rindu kepada engkau, saya keluar, saya datang pergi ke tempat engkau, dan saya terubati daripada perasaan rindu itu. Saya terbayang hari ini, nanti di hari kiamat, kalau engkau masuk syurga dan syurgamu berada di tempat yang tinggi, dan aku kalau masuk syurga, syurga aku berada di syurga yang rendah, aku tak jumpa dengan engkau." Kesedihannya adalah karena tidak berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. "Ya Thauban, adakah engkau tidak tahu kalau di syurga itu kenikmatannya tidak ada mata yang pernah memandang, tidak pernah telinga yang pernah mendengar, tidak pernah terlintas pun dalam hati manusia. Yakni cukup indah Thauban, cukup cantik. Yang diinginkan semua ada. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un." Semua yang kamu inginkan ada di situ. Bagi Thauban, lah, aku ada benda yang lain aku nak lagi. Selain daripada nikmat syurga, ada benda lain yang aku risaukan, yang aku nak juga. Walaupun aku berada di syurga, yang aku risau juga kalaupun dapat itu nikmat, kalau tak dapat satu ini. Apa itu ya Thauban? Kalau aku tak jumpa dan tak tengok muka Rasulullah. Nak juga walaupun di syurga. Kata Syekh Muhammad Abdul Sya'rawi, kalau kita cuba tengok kepada hadis ini tentang apa yang diungkapkan oleh Thauban, apa agaknya motifnya Thauban bertanya demikian kepada Rasulullah? Tidakkah cukup beriman khalas, beriman Allah, Rasulnya masuk syurga khalas? Thauban ingin mengajarkan kepada kita bahasa cinta, bahasa kasih kepada Rasulullah, bahasa bersama dengan Rasulullah. Kalau hanya semata-mata untuk mendapatkan syurga, maka tak perlu risau Thauban. Dah dapat syurga dah. Tapi Thauban yang mempunyai bahasa cinta, yang mengatakan kepada Rasulullah dengan menampakkan muka sedih, mengungkapkan, kalau aku masuk syurga tak jumpa dengan engkau, aku pun sedih juga. Dan lebih menakjubkan, sikap Thauban yang disampaikan kepada Rasulullah seperti itu menyebabkan turunnya wahyu dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah untuk memberitahukan bagaimana dahsyatnya bahasa cinta. Wa man yuti'illaha war rasul, siapa orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya, apa balasannya? Syurga pasti. Kenikmatan-kenikmatan yang lain pasti. Tapi dalam ayat ini, apa yang Allah beritahukan kepada orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya? Allah tidak mengatakan syurga. Memang dalam ayat yang lain disebutkan syurga, tapi dalam ayat ini disesuaikan dengan sebab turunnya, disesuaikan dengan sebab kejadian yang terjadi kepada Rasulullah waktu itu. Faulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin. Orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya
maka dia akan dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada para anbiya. Yani ya Thauban, kalau engkau taat kepada Allah dan Rasulnya, bukan syurga yang saja engkau dapat, tapi engkau dapat bersama dengan para anbiya, termasuk imam para anbiya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini ketika turun menggembirakan kepada semua para as-sahabah. Kata Anas ibnu Malik mengatakan, saya cinta Rasulullah, saya cinta Abu Bakar, saya cinta kepada Umar. Apa sebab? Nak bersama dengan mereka. Kalau kebersamaan itu bukan merupakan satu nikmat, kenapa Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yang ganjarannya dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebersamaan? Kalau kebersamaan bukan merupakan satu anugerah, kenapa Allah turunkan ayat ini menunjukkan kenikmatan kebersamaan bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tapi yang tidak bersama dengannya di sini, macam mana boleh bersama dengannya di sana? Macam mana bersama dengannya di sini? Wa man yuti'illah war rasul. Siapa orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya tadi itu, baru dia boleh bersama dengan an-nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Kalau seorang datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mengatakan ar-rajulu yuhibbul qaum, seseorang cinta kepada golongan yang lain, tapi amalnya tak sama dengan golongan yang dicintai. Nabi menjawab, al-mar'u ma'aman ahab, orang itu akan dikumpulkan bersama dengan orang yang ia cintai di dunia. Bukan hanya bersama saja, yang bersama di dunia tanpa dasar cinta, nanti di akhirat macam dikatakan oleh orang kufar Quraisy, mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, di hari orang-orang yang zalim itu menggigit kepada jari-jarinya, mengatakan, ya andai aku ittakhadtu hadzal rasuli sabila, andai aku menjadi ikut kepada rasul ini, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, andai aku tidak menjadikan fulan bin fulan itu kawan kepada aku. Laqad adallani an dzikri, kawanku di dunia itu telah menyesatkan aku daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ini orang yang berkata demikian, tengok Rasulullah, jumpa dengan Rasulullah, nampak Rasulullah, tapi tak bersama dengan Rasulullah. Bersama dengan siapa? Bersama dengan orang-orang yang mengajak dirinya untuk melawan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti di akhirat akan mengatakan, andai aku berkawan dengan orang ini, andai aku bersama dengan orang ini, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walihada dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Muhammad adalah Rasulullah dan orang-orang yang bersamanya. Orang-orang bersamanya siapa? Terutama sekali adalah para sahabat, dan setelahnya bersama dengan manhajnya, bersama dengan ajarannya. Maka inilah yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka orang-orang yang akan diberikan kebersamaan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala